Ang koboknai chini khorang khnai tongmani jora tei chini block committee ni president Hironmoy Tripura babuno ang koboknai nini samung paikha hinkhe tini ni o sobha o phaiwi sobhano mwsa rwnani bagwi nono haino hai kobok phio. Ang koboknai khoroksa khoroksa khlaiwi chini o nograirokno bes warwi tini o sobha o je nograirokno bes warnani bagwi ang koboknai puila chini phai manjak phaijak Deputy CM Animesh sir no bes warwi. Phan khe yak bokhorok de. Boni loge loge ang koboknai tini o chini local EM Madam Doley Reang no bo bes warwi lamjak soknani bagwi. Boni loge loge ang koboknai chini o ex secretary central ni Sanjay Manik Tripura bono bo bes warwi lamjak soknani bagwi. Boni loge loge ang koboknai tini ni o joint president Amar Chandra Uchai tei chini oro joint president Jalamoy Tripura bono bo bes warwi lamjak soknani bagwi. Boni loge loge ang koboknai tini ni o panda o phai manjak phaijak TWF ni president Grohan Rani Jamatia, bono bo bes warwi lamjak soknani bagwi. Boni loge loge ang koboknai tini o panda o phai manjak phaijak belai khe active leaders, borom gwnang Shyamlal Reang, bono bagwi lamjak soknani bagwi. Ang kobok phinai chini block committee ni panda o phainani bagwi. Hambai, chini tini ni bes warmani ba lamjak sokmani panda paikha, chwng tabuk koklam panda o thanglainai, tini ni o je lukuthum pandani chini oro kaham kaham kok khnalainai, tei koklam panda dige thanglainai chini local ni Karbook Block Committee ni President, Vice President, obo Joint President, borom gwnang Amar Chandra Uchai, bono koboknai, bini kok thaisa thainwi tini o sobha o mwchangnai kok khnarwnani bagwi. Sabaike namaskar. Jotono ani khulumung japharo. আজকে আমরা Karbook sub division level Tipra Motha party office আমরা উদ্বোধন করেছি। আমাদের head party office, প্রধান কার্যালয়। এই উদ্বোধন অনুষ্ঠানে উপস্থিত সভাপতি এবং উপস্থিত উদ্বোধক আমাদের ডেপুটি সিইএম শ্রীযুত অনিমেষ দেববর্মা মহোদয় এবং উপস্থিত আছেন আমাদের সমাজ কল্যাণ এবং সমাজ শিক্ষা দপ্তরের কার্যনির্বাহী সদস্য শ্রীমতী ডলি দে মহোদয়া এবং উপস্থিত আমাদের পূর্ব পলিটিক্যাল ডিস্ট্রিক্টের সদস্য এবং পূর্ব sub divisional president, secretary, YTF, TWF, সকলকে আমি প্রথমে আমার নমস্কার জানাচ্ছি। আজকে আমরা একটা নতুন পার্টি অফিস উদ্বোধন করেছি, এটা খুব আনন্দের ব্যাপার। আমি দেখলাম দীর্ঘ এক বছর যাবৎ করবুকে দুটো পার্টি অফিস ছিল, যার কারণে আমাদের মধ্যে, ত্রিপুরা মথা কর্মীদের মধ্যে একটা মিসআন্ডারস্ট্যান্ডিং, ভুল বুঝাবুঝি হয়েছিল। অনেকে বলতে পারে আমাদের নাকি গ্রুপ ভিশন আছে, আসলে এটা গ্রুপ ভিশন না, সকলেই পার্টির জন্য কাজ করছে, গ্রেটার ত্রিপুরার জন্য সবাই কাজ করছে। এখন আমাদের যে পূর্বে যে দুইটা পার্টি অফিস ছিল, এখানে আসলে আমাদের যদি সেমিনার করতে যাই, 30-35 জন বেশি আমরা এখানে জমায়েত হতে পারি না, যার কারণে আজকের যে একটা পার্টি অফিস, এটা খুব আনন্দের ব্যাপার। কাজে কাজে আপনারা যারা ত্রিপুরা মথা সাপোর্টার, আপনারা চিন্তা করবেন না, আমাদের পার্টি অফিস, আমরা সব মিলেমিশে কাজ করব। আমাদের দাবি হবে, আমাদের ডিমান্ড একটা মাত্র ডিমান্ড, গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড। আমাদের দাবি শুধু একটাই মাত্র দাবি, গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড। পলিটিক্যাল পার্টি তারা বিভিন্ন দাবি প্রতিশ্রুতি দিতে পারে, কিন্তু আমাদের প্রতিশ্রুতি একটাই, গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড। আপনারা জানেন, আমাদের ভারতবর্ষে যখন স্বাধীনতা লাভ করেছিল, তখন আমাদের ভারতবর্ষে প্রিন্স স্টেট রাজা ছিল 565 জন। এর মধ্যে 562 জন রাজা প্রিন্স স্টেট ভারতের সাথে যোগ হয়েছিল। এর মধ্যে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্য, মহারানী কাঞ্চনপ্রভা দেবী 15ই অক্টোবর 1949 সালে ভারতের সাথে যোগ দিয়েছিল। আমাদের একটা আশা ছিল কি, আমাদের উপজাতিদের অর্থনৈতিক উন্নয়ন হবে, অর্থনৈতিক মান এবং সমস্ত কিছু ডেভেলপ হবে। কিন্তু দেখা গেছে দীর্ঘ 73-74 বছর ভারত স্বাধীন হওয়ার পরেও আমাদের এডিসি এলাকা, বিশেষ করে এডিসি এলাকা, কোনো উন্নতি আমরা দেখছি না। যার কারণে আমাদের একটাই দাবি, আমরা গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড চাই। যদি আমরা গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড পাই, আমাদের বাকি সমস্ত চাকরি, সুযোগ সুবিধা, রাস্তাঘাট, সমস্ত কিছু আমরা করতে পারবো। আপনারা ধৈর্য ধরুন, সামনে আমাদের বিধানসভা খুব সন্নিকট। 2023-এ ফেব্রুয়ারি মাসে, ধরে নিন 6 মাস, 5 থেকে 6 মাস, এবং আমাদের ভিলেজ নির্বাচন খুব সন্নিকট। আপনারা দূরে থাকুন। প্রথমে আমাদেরকে ভিলেজ দখল করতে হবে। আমাদের ফার্স্ট দায়িত্ব হচ্ছে যার যার এলাকার ভিলেজ ব্লক দখল করা, বিএসসি আমাদের দরকার, আমরা করতে পারবো। আপনারা জানেন, কিছু কিছু মিডিয়া চ্যানেল দেখলাম আমাদেরকে, বর্তমান সরকার বিভিন্নভাবে অপপ্রচার করছে। আমি দেখছি কি, গত উপনির্বাচনে তিপ্রা মথা নাকি পরাজিত হয়েছে, যার কারণে কিছু কিছু এলাকা বর্তমান সরকার তারা বিজয় মিছিল করছে। অথচ তারা এই কথা জানে না, ওই এলাকায় সুরমাতে গত 2018 সালের বিধানসভা নির্বাচনে তারা ভোট পেয়েছে কত? 20,767 জন। কিন্তু উপনির্বাচন তারা পেয়েছে কত? 16,766 জন। এটা হচ্ছে এসসি সিট, এটা এসটি সিট না, এসসি সিট। তপশিলিভুক্ত জাতির আসন। প্রচার করছে কি, তিপ্রা মথা নাকি বিধানসভা উপনির্বাচনে পরাজিত হয়েছে এবং সামনে বিধানসভা নির্বাচনে তিপ্রা মথা নাকি একটা আসনও পাবে না। দেখা গেছে এখানে যেখানে এসটি 14,000 ভোটার, এই জায়গাতে তিপ্রা মথা পেয়েছে কত? 12,000-এর অধিক। অর্থাৎ কত percent vote? 80% above vote উপজাতিরা ভোট দিয়েছে, যার কারণে এখানে আমাদের দুর্বল হওয়ার কোনো কারণ নেই। আমাদের দাবি একটাই, আমরা ব্যক্তিকে নিয়ে পার্টি করি না। এটা তিপ্রা মথা 19 দফা, 19 জনজাতির পার্টি এবং আমরা তিপ্রা মথা কারো ব্যক্তিকে নিয়ে আপনারা পার্টি করবেন না, একটা মতো করবেন গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড। আমাদের বুবাগ্রার যে আইডিওলজি, যে গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড, এটা নিয়ে আপনারা করবেন। According to the Indian Constitution, Article 3 and 4, এখানে পরিষ্কার লেখা আছে, সংবিধান মতে এখানে আর্টিকেল 3, 4-এ নতুন রাজ্য গঠন করতে পারে, রাজ্যের নাম পরিবর্তন করতে পারে, স্থান পরিবর্তন করতে পারে, সব কিছু করতে পারে। এখন 1956, এই যে জেপিডি কমিটি, তখন ভাষা ভিত্তিক বিভিন্ন সাংস্কৃতিক ভিত্তিক অনেকগুলো রাজ্য ভারতবর্ষে নতুন রাজ্য হয়েছে, যেমন ঝাড়খণ্ড, উত্তরাখণ্ড, ছত্তিশগড় এবং বিভিন্ন ছোট ছোট রাজ্য। রিসেন্টলি 2019 সালে জম্মু কাশ্মীর নতুন রাজ্য। যদি হয়, যদি সংবিধান মোতাবেক আমরা যদি সিক্সথ শিডিউল আমরা যদি অর্জন করতে পারি, তাহলে আমাদের গ্রেটার ত্রিপুরা ওইটা হবে সংবিধান সম্মত, এটা আমাদের সাংবিধানিক অধিকার। কাজে কাজে করবুক তিপ্রা মথা কমিটি, আমি শুনলাম বিভিন্ন জায়গাতে যারা তিপ্রা মথা সাপোর্টার পাবলিক এরা বলে, "আপনি কি মিটিংয়ে যাবেন?" উনি প্রশ্ন করেছিলেন কি, "না, তিপ্রা মথা দলের মিল নাই, যারা লিডারশিপ তাদের দলের মিল নাই, যার কারণে আমরা খুব দুর্বল।" তার কারণে আজকে থেকে মনে করবেন তিপ্রা মথা করবুক, তিপ্রা মথা কমিটি সব এক। যার কারণে আমরা পার্টি অফিস করেছি। আমি আর কিছু বলবো না। আমার পরবর্তী সুবক্তা অনেক আছেন, তারা আপনাদের সামনে আরো বিস্তার করে বুঝে শোনাবেন। এই বলে আমার বলার সংক্ষিপ্ত করে শেষ করছি। সবাইকে নমস্কার, jotono tei kaisa khulumkha. Ang kobongnai haino hai, tini o lukuthum pandao phainai rokno o bazar shed bisingo phaiwi sobano puila ni simi paithak jora naithok khlai tisanani bagwi phataro jora tongnai norok kisa bwskango haphaidi, ang haino hai koiphio. Tabuk koklam panda hai khwnaphinai chwng tabuk tini chini oro local ni wngwi teibo chini ex central secretary Jolaibari ni observer borom gwnang Sanjoy Manik Tripura, ang bono kobongnai bini kokno oro khwnarwnani bagwi. Tinini Karbook Tipra Motha Block Committee bai songchajak kaisa lukuthum panda. O pandani borom gwnang sobhapoti, phai manjak phaijak chini ADC haphangni Honorable Deputy CM, chini jotoni khachuksa chini Sir Animesh Debbarma, oro nogorni okra hisebe phai manjak phaijak. Phai manjak phaijak chini Honorable EM, chini jotoni sinijak Madam Dolly Reang, phai manjak phaijak, tai jotono ang kaisa kaisa khe bumung khuliya, hakchal tai samphani phai manjak phainai, chini rangchakni dophani takhuk tai bukhuk song, norokno tini o pandao phaiwi mwchang rwmani bagwi tai chini dophani kok pirmungno khwnanani bagwi phaimani bagwi norokno chini paiphlaiya hamjakmung tai dophani chobani chibai. Kokle tamo sanai, chwng tini local hisabe kok kom sawi no chini nograi okra Sir Animesh Debbarmani kok khwnanani bagwi ang bo muchungo, thangnai baro bo chwng bono somoi rwmaniya. Bar bar khe afsus wngo, tini ang kok kom sawi no bini kok kaham no khwnanani bagwi jara oro muchungwi phainai hakchal tai sampani abono ang sujuk rwnai. Chwng tini o jagao jotoni sakhi twiwi o jagao chwng kaisa uansukmung bwskango chini tongthai, chathai, kusung kusung, piri piri thangwi thangjanai chini chwrai khwnairokno kaisa safeguard jagao kwlangnani je kaisa chinta dhara, omo chinta dharano bahai khe success khainai. Obo wngkha chini bwskangni naharmung. O naharmungno twiwi joto choba khainani dorkar, chini dophano mwthangnani bagwi chwng jotono ready wngwi ma tongnai. Ang yapharwi ani kok kisa samani bisingtwi orono pairikha. Bubagra ayuk lokthung, chini dopha kusung kusung piri o hao kwthang tongwi ma tongthung, abo saino ani kok kisa samung singtwi jotono khulumung yapharwi orono pairikha. Hambai. Hambai, chini borok gwnang Sanjoy Manik Tripura no. Tabuk kok narwknai norokni bwskango chini local EM borok gwnangjwk Dolly Reang, ang bono koboknai, tinini o lukuthum pandao bini kok khwnatok khai khwna rwnani bagwi. Jotono sajak kaham. Tini bo Karbook Tipra Motha achuklaimani sobhani sobhapoti, chini Karbook block ni president, Brom Nangduroi Tripura bung phai phano. Sorry, chaya wng khnao, bungno ore maha. Bono hambai ma rio, age chini Karbook o tini sobha phai ma phainai, narwai hinkhe bung chajak ya. Special bokta hisabe phaikha, chini Honorable Deputy CM, Shri Animesh Debbarma, bono hambai ma rio. Age chini Karbook Block Level Committee ni Joint President, Shri Omba Uchoi, khe chini Karbook Committee ni Joint President tre keha, chini Jonok Babu no bo hambai rio. Age chini Ata Sanjoy je dirgo thanai bosin sio jotono twi tongnai, bono bo hambai ma rio. Chini Tipra Women's Federation ni President Karbook Block ni chini Bromnang Grohorani Jamatia no hambai rio. chini TWF Central Committee ni Secretary, chini Bromnang Energy Tripura no bo hambai rio. Hakhe noni bwskango achuk tongo, chini Bromnang Mama Semla Reang, chini Vice President Nogendra Uchoi, chini tei keha Vice President Molita Mohan Tripura, chini tei khoroktham chini party ni senior workers rok, leader rok tini ro stage o achuk tongo, chini ata Bijoy Jamatia, bung district ni secretary o, bono bo hambai rio. Khe joto chini youths rok, chini bwrwi rok tini phaima phaina rok. Tini bo salo je khuyu kaiye joto bo mai khorang khna tongnai rok ang sanchuo. Bini constituency o kwbang to abo chwng snai lak kwrwi, jan jani nogo, jan jani constituency no chwng beke chari thanai abo chwng joto masa phainai. Omo panda o tini jotoni bwskango ang keha kok declare khenchuo, noni wngkha o confusion tangdi, Karbook 43 Bidhan Sabha Kendro ni President wngkha Hironmoy Tripura. Chwng joto bini bagwi yapha kholaina. Chini knoi Joint President tongo noni bwskango, borok bo yapha kholi. Chwng chini pocha hwnwi tongo no hwnwi anamani bo panda o. Bini constituency kwbang chwng nai lak kwrwi chini nokhorno chwng Karbook bo solid keha ST seat. Boro chwng kaham khe party no, chini party no chalok thangnai khe chini bwsa lachi mai. Amo panda o chwng reshuffle khenai. Nang khe tre bini party o tamo phaiye experience nang borok rok no chwng party o tre pot marinai. Party pot rimo bai muhang ya. Keha bo loss kwrwi. Party ni pocha se tre hling mainai. Tre hling nai. Amo panda o abo se ani prostab jotoni saka o ang bo anai kabangmung. Tini o chwng Deputy CM Animesh Debbarma no chwng pai pai twi leha. Tak bai khe waitham kaham, kintu chwng waiha bo boni khe thunglai maya. Amo bai tini o bo pandal ni phathar bo market shed ni phathar jara tongnai rok. Mai le char pasta khasi ni na khorang le khnanai no. Ar bo salbrum le roibar ya. Tini babar Brihospatibar, khlai mangnai Sukurbar. Tini chwng kok salai tongnai tongo khlai mang kebo samaya. Important bro, good speaker no chwng sob somoi loge maya. Keha keha panda khinim sa rang thangno joto bo sio. Nokbo sajo sabi khe ma phaio. Abo panda tini je jora, bo jora kaham no chwng ari mari phatharo sada mole bo bai. Phatar chwng kuai chamwi chwng jora mangna khiya. Joto ang bang kok saya sraha chwng khnalainai. Tini bono mulloban somoi rimo baino, bono sakhi rinai bwskango Greater Tipraland chini Tiprasani. Phino ni mwkhang omo pandao chwng mainai, tini bo jora kaham rimo baino. Omo pandao tini mai khorang khna tongnai, bazar rogo berai tongnai rokno, ro joto bo stage o phainani twi ang kabo. Chwng Tripura rajyoni Tipra Mothani position ba status, brekhe wng tong chwng joto silai social media ni jug ba. BJP rok ni status, borokni position brekhe wng tabuk chwng sio. Thangnai 2-3 mas, 4 mas lagatar borok potrika o swimano nukna. Tipra Mothani MDC 12 jon BJP phainai, Tipra Mothani EM rok phainai hinwi potrika swimo nukna. Ba YouTube rok phano nukna. Kintu asole sophai BJP party ni birodhi dol ni neta, chini boromnang Honorable MDC Hongso Kumar Tripura tini yak kaya ma phaya. Mani karon BJP ha double engine, triple engine, central bo borokni sorkar, state o bo knoi knoi BJP, abini khe IPFT borok double engine hinwi sai chalo tongo. Abo bo tini Hongso Kumar Tripura, borokni opposition ni leader wngye chwngbai baha facility bung maio, escort tongo, gari tongo, bini quarter tongo. Mani karono bung bini aro party tong bini kama phaikha, bungno soba o bung resign rikho, bung surrender riye chwngno joining khe bung ma kok sano joto sipekna. Omo panda o chini Tipra Motha msa khe hama kaham raiye tong. Noni jotoni akol hammo bai, committee ni borok samung kaham tamo bai, chini Maharaj Pradyot Kishore ni yapri sebo kaham bai se tini o party function o kaham. Chini je kau samo Maharaj, party ni borok ma kau sa, aboni khe chini yapri wngo. Omo panda bo tini o, chini Hongso Kumar Songli khani man borok opposition leader to tongma yang aro le thangmo maya hiye, chini party o ma pai hak mani karono, Tipra Motha o loge ri tongkhe, Raja no loge ri tongkhe, chwng Chini 19 ta dopha chwng joto mwthangmo mai nai hinwi bo sima tate stima bai. Bo hai se khe oro ta sinai di. Chini party sak jora kaham, sak jora kwrak, Maharaj tini 19 ta dopha bai ma uansugwi tong. Bono chwng chithai nangnai. Hinkhe no miya khini rokha sani sahani, sani satani skani. Khumulwng je kma choli tha na bo sikna. Hongso Kumar opposition leader se phai khe ba BJP leader dol lari maya. BJP ni national broni top party ni hukra thok JP Nadda no matiha. Are khe bro pura pai thang soha. Twi sai sai tong se bro, omo panda o abono drao ri phena panda o, bro ma khe Khumulwng o 25,000 target laha bro thung re ri ya. Bro je ti phiya 5,000, je phainai no bro riha minimum 500 taka. 500, 2,000, 3,000 khe bro boino rang hajira ri phiye gari bara free ri kho pipo ar pho abo 5,000 je bro splung maya. Itihas khe central o BJP, state o BJP wng tong ye, bro ni position bro soha. Bro sohala, jokhon JP Nadda bro ni president kau sakle stage se bukchang kha. Amo panda o tini takhuk ko chini Muslim bai phung to je joto tini o chini mungthai bara phainai rok ang samchuo. Chwng bwskango chini success Greater Tipraland Tripura chwng haka phainai ha. Amo panda o nang kri tongnai bo kwrwi, lachi tongnai bo kwrwi. Wngkha be tonwi bo kwrwi, bwskango jesa chwng kok bahai khe chini chobano kwrak khe ma thanai, chini Maharaj chini thangpani bo panda o, chini joto leaders rok sakthai tongo, wngkha rok le chwng tongna Greater Tipraland tongthai bara thangma panda o, chini rangchakni chabi Maharaj ni yago yapharya ha, Tripura rajyo ha ma ka phainai Greater Tipraland. Wngkha panda o swnai kok ma sanai, aini gorbo ni bro, rok constituency ni bro, tini msa kok, baham sa kok thang khe phaya. Chwng permanently tini party office ko salaiha. Korbuk ni je party office, Tripura ni number one party office no ma khenai. Wngba panda bo yani kabo mutungnai, chini youth rok phung to, TWF ni bwrwi rok phung to, parent body rok phung to, chwng joto mle Maharaj no thapthai thai thang kai ri ang swkang pho bokong ma chao. Thapthai thai thangmo se maithuk moi bo phung yo. Thapthai thai thangmo se chwng moi rok pho chwng bwrwi jamai yo. Wngba panda bo tini no hajar hajar ni bisingo nono choose khe ba saye nono leader ya mole mani karon hinkhe Maharaj noni saka khathaimo tongo. Nwng no hajar hajar voter ni simi nwng daityo ya paikha. Hamkoti hamkorai. Nwng bai tangpai maya samung no tangye, ang sasokpai maya samung kok no saye, ang thangpai maya para bo goli goli no haye Tipra Motha ni thangani kok maro no ma prinai se nono daityo ya paio. Omo panda o chini youth rok, chini bwrwi rok, chini parent body ni buphung to, no joto jani jani daityo mai mano yachak laiye, Maharaj ni phano no churi marinai, noni bwsani bobisot no ma swnamnai. Bwskango BJP rok kudi kudi rang twi bino no paini phainai. Nong babo rang no lani mai khe, aro babo rang lai no jodi se dophano doka riya, mane nini bwsano no brong yo phami no chongya ladi. Nije nije warai kasinai, nije nije smang tangya no mai suladi. Abo panda o ta khorang khorang no ang bo kok no chainai. Chwng bisi ya, tre 5-6 mas jora o chwng kok baha khe thangma khe bori khe khakchang le tonglai ma sing khe, chini omo ni thang panda chwng mainai. Amo panda no bo khaphang tong sak khathwi mo tong. No tini khnana kaha. Tini bo khlai tini ro pai kong ya. Chini para para o bo kok panda no ma phrinai se thanghani kok mano. Omo panda bo joto no tini ro phainai joto takhum phuru no khaphang khakchangma. Tei waiha yaphaiye, roni ang kok master lar mo paiha, chini honorable deputy CM, tini bo ekota kok sanai, joto pendel sio phainung thong kabo. Khakchangma joto no, Tipra Motha ayuk lotho, TWF ayuk lotho, YTF ayuk lotho, Maharaj ayuk lotho, khakchangma joto no. Hambai, chini Madam Dolly no.